hung kikhen jeh uva, faction hi hung lhau. Tua hi Manipur pumpi a hi, Kuki ho lah a mission hi phatah a kahisah mai le, 50 val um ahi. Tua hi um be be nalai ding. Tua Bible in sim ho, association a lut thei lou ho, ahilou convention a lut thei lou, ipi ham tohbun chang jou lou ho jouse hin mission ahin phu be be kit diu ahi nalai ti hi, kithem gaosah nei lou va. Ama se. Faction i lhau tu, tu gei a hi kinga thei lou. Faction na tai lhau. Nekbam thusim, Tongkoi thusim a pat na chu, Solam lamkai Baptist jouse thusim ahung kipatna chu, Tongkoi houbung 1916 a hung kiphutdoh pa chu, Nekbam association a, hitia hung kikhen jah phat uva hi, Chongthu Baptist iti ho hi ei dalhah peh uve. Ei dalhah uva, Touthang ho phabep khat toh, Misao ho phabep khat toh, ipi ham, Baite ho, Emba pu masang u. Hitia chu ahung kiloikhom, ahung kiloikhom u le, houbung 15 ham, 20 ham chu adalhah uve. Hiche ho chu ahung kiloikhom khom le, chomkhat jou 1970 kum a chu Bakonphai Assembly a chu, eiho jong min khat kisah taute anti jeh uva chu, Chongthu Baptist Association Manipur anti uve, CBAM anti uve. Hiche a kona chu, athusim chu la, Nekbam thusim chu hung che tou, hung che tou a, a history le a property ho jouse chu Chongthu Baptist ten inchin, inchin, inchin u le, 2016 a chu kum 100 lhing ahitai. Ahivangin i kigot to thei lou jeh uva chu, Manipur kamsatna ahung dammo kit le, JN Hospital a nasatah a ahung dammo le, jachat nikho akum chan vo chon chon u le, 2020 a chu, centenary kum 100 lhinna jubilee chu i man u ahi. Hiche lhing ning, lungdon seh hilou a, mi jouse lungdong ning ka tahsan e na. Hia chu akhoa ka ga um a song le, a history themkhat ka het jeh a chu, lhing ning lungdon na jong chu, kana seipeh ahi. Tuna jong mi ijat ham khat lungdon mai thei uve. Houbung dang dang ho ahin, CBA houbung ho ahin, ipi ti le, Chongthu Baptist te 70 a kiphutdoh bep, kum 100 lhinna jubilee na man u ham ti chu question hi jing ahi. Centenary Bunglung i ga man u, i hung kikhen niu a jingkah a chu, CBA houin a khu, Central Church a khu, taona manga ka che le, amai a khu, inko ho, New Lamlen upa ho, mi lun tahtah ho, official tahtah ho, ana ding uva. Ipi ti le, Chongthu te kum lhing lou a centenary na man u ham, ti chu eina doh u. Ana ding ta diu ve kei houin a, taona chomkhat mang tin ka hung doh phat le sei diu ve ka ti. Tua chu, taona jong mang sot talou a, ka nung che doh a. Tua chu amaho jong chu, Haopu Pharmacy mai a khu, chi plastic touna a ana doh kim uva. Kei houlim ngai dinga chu ana tou ahi. Tua chu amaho tou uvin. Kei ka tou lou ding, ka dinmun a ka sei ding, ka tia. Tua chu Doctor Holngam jong um, SN Gangte jong um, tua le koi koi ham, officer len tahtah ana um. Tua chu hiche Nekbam thusim chu kan sei a, Chongthu ten ipi a, kum lhing lou a centenary na man u ham ti eidoh jeh uva chu, hiche thusim chu phatah a kan sei le, amaho jouse chu faction ana hi kha uve na. Faction lhalah a lamkai cheh ana hi kha uve. Parim Vaiphei jong jao. Tua chu, Chongthu ten hiche Nekbam history kan tou sut peh u le, tua hi kum 100 hung lhing ahi. Hichu ka man u ahi bou ve. Lungdong hih uvin eiho lamkai ho ka tia. Tua lhing ning in ningkum a eidoh jong chu, hiti mama chu ka seipeh kit. Tuna jong hi, u le nao hung kikhom jouse hi, ningkum ipi a centenary kimang ham ti chu, lungdon cheh diu ka tahsan jeh a chu, jong chu themkhat A om lam a kan sei na. Le, naonu hi, ja lekha them lou ahi vang a hi, a thilbol ho, anatoh ho hi ka ngai le. Ken ka pha lam na hi, tamtah um ahi. Kei, Association Council in eisol jia, ka che ji vang a hi, ima jong kibol doh behseh lou. Ahivang ama hi, gamgi number 4 sung ahin, association sung ahin, council member jong kai. Kei hi council member jong kai khalou kei. Moreh houbung kam lai ni dia chu. Ya, Kuki minister ho hung kum lha uva. Moreh khopi kithing leu ahi. Minister ho hung le ta, chi Palum veng sah langa khu, ta Tribal Training Center ati uva. Chongthumngol ati uva. Building khat kisa ho. Hiche tabang in sahna ding khu, athenso ding ahi. Hoklet Khongsai thenso ding ati. Songpi lentah khat jong kitung ahi. Ahivangin la, Moreh u le nao ho, pha, seisetna, johna paina hilou. Jan kah a chu ina ti ham. Khulang Palum veng langa songpi kitung chu Chongthumngol la a hon kitung chu. Mol panga lampi a hon alei doh na. Koi koi le ham jong kithei lou. Ajing a Hoklet na um thenso le. Chongthu te houin kisa ban ti chu. Athing a jong le mol pang langa police ho le. Koi koi ham kitho uva ei go le lha piu le. Suna ding kithei talou. Ahile, jan kim kim le tehse ho, welcome nu ho, nu dom ba ho. Ta chu ka kiho, ka kiloi khom ji uva. Jan ba ra ta le mol a ho taona ka ga man ji uva. Ahile, taona ka man man na uva hi. Inko CRC ho, gotna hilou in. Amaho hile. Gavin thu asei e. Chongthumngol a hin, houin sa tahih u ti ding. Chu vang ahi. Ka lunga hung ding chun, chulai mol hi mol theng lou ahi. Chonsetna mol ahi. Chulai houin sa hi, mun dang kihol uvin, ti chu hung ding ahi na. Chuphat na chu kan hol le, tua i houin mun u khu. Amun pi jong khu lou. Atom langa in mun neocha cha ni kan mu uva. Cha chu, sah langa police hon eipei mang piu. In thing ho chu, kan sukhom khom uva, houin kan sao. Athenso a Pastor Jamkhle ka kou. Ahile, crusade bol dinga, thupi sei dinga, Reverend Vaitothang ka kou. Vaitothang ni thum ham sei dinga kikou chu. Moreh khopi mi hung kitol, hung kitol le. Nikhat nini ka kah be, ka kah be u le. Hapta ni, ni 15. Crusade ka bol le. Ahile, Hemthang, U Thongsei chapa Hemthang chu, houbung secretary a ka man e, gollhang nalai. Ama chun record abol, abol le. Pathen lungsetna chu. Pengthah thah, pengthah lou lam ka hepoi. Mi 700 lang. Pengthah a kijih kha na. Ti eiho, Chongthu te history, Moreh history chu. Hitia chu, ahung um le. Ahile kei Tongkoi lang ka kichon vang a, houbung chu mang lou a, ta ache, ache, ache le. Tua hi, houin lentah, thupi tah. Hung sukha hi, ti chu, themkhat. Thumasa, themkhat ka sei hin, kipa um ka sa le jeng in, na kilungto uvin, na kithuto uvin, mipi te ho jong, na thanom uvin. Eimite i vangphat nau lentah khat chu, ka seibe nom chu, ipi ham itile. La thahbu jong le, khotsut la jong le, ahilou le, la leilhan la jong le. I sah jouse u hi, hoilai gam a kiche jong le, kituh soh kei hi na. Hiche kikhel lou, i pao jong, ahilou le, ipi ham, Bible jong thum le li nei tauve. Pathen lungset in tun jong, Wycliffe Bible atiuvin, Chongthu Centenary a i thenso pao khu. Jong khu ka kichoh in, Phatah a ka sim ahile, pao thah beh khat ka het beh kit. Tilun kibin ana le masat pa jong, King James Bible, pao thum khat ahi. Abana, amilim um pa Good News Bible pa hung sim le, pao thum khat ahi kit ahi. Ti ho hi i gel lai le, eimite hi, mi vangpha. Ahilou le, pao tamtah neite ahiuve. Moreh kahung lhun a, pao kidang a kahet masat pen chu ipi ham itile. Tia, ngai lou, ti thu chan ka het maset. Mun dang a kana ja hal ve lou chu. Moreh ka hung lhun a chu. Chapang neocha cha ho jong thu sei le. Ngai lou, atiu le. Atiu le mang jong. Mi noisena tah a ka la. Nupi khat ni jong le. I kihoulimpi a le. Hiche khat i bol da, hiche i toh a pha, ka ngah me, ati le kichai lou. Kati tho he, abol tho he, ati le kichai lou. Moreh pao. Pao tha khat, pao he, pao khat ka sei nom te. Ya chu. Ni lang le le kikhen cheh diu ahi tan. Mi pu khat ni na, thuchang khat te asei ding ka nom pon. Jong le mi jouse lungdon ding ka tahsan in. Centenary man thu jong chu. Ya le themkhat beh kisem lang. I sopinu thina chungchang hi jong le. I thil ho, i lungdonna ho. Themkhat beh jong le. I hetchen theina diuva, i chan chu kan sem tin. Nao le nao, ka kipah e. Kei jong, jing lang thai lang le. Nikhat tabang vang kom be nalai ding jong le. Ngai ki, tuni la i len khom hi achaina tai teng ka ja in. Ya chu jing lang la la ki khom tapon tin. U le nao jouse, i che che nai bol bol ding jouse, ta chu kibol diu ahi tan. Kikhen cheh diu ahi ta ya chu. Hahna tabang a. Chan chu kan sem tin, lamkai hon phat neipeh uva, chan houlim thei a kom jeh in ka kipah in, kona nangho jouse chunga ka kipah in, tabang phat phat peh a Pathen thangvah uvin, Pathen phattheiboh uvin tin, in ko ni tahsa Pathen a dingin, Pathen phattheiboh peh tauvin ka kipah e. Amen.